Үтүө күннэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Дьааҥы оройуонун биэс нэһилиэнньэлээх пуунугар устудьуоннар тутуу этэрээттэрин 60 байыстара халаан сутулун туоратарга көмөлөһөллөр. Сайыҥҥы кэмҥэ оҕолор сынньалаҥнарын Горнай улууһун Петр Бакумов аатынан кииннэммит библиотека тэрийэр. Амма улууһугар хардыы түөлбэ спорт былаһааккатыгар оскуола саастаах олортулугар мини-футболга аһаҕас турнир буолан ааста. Ааспыт суукка иһигэр Саха сиригэр саҥа ойуур баһаара көстүбэтэх, салгын суднатын мониторинга 15 ойуур хаһаайыстыбатын сиригэр 10 салгын суднатынан оҥоһулунна. Өссө 25 ойуур хаһаайыстыбатыгар Якут ресурс күүһүнэн сиргэ патруллааһын ыытыллыбыт. Сууккаҕа 42 гектар кэриҥэ уот ааспыт уопсай иэннээх 5 ойуур баһаары Мирнэ, Кэбээйи уонна Өлөөн оройуоннарыгар умуллардылар. Умуруоруга 501 киһи уонна 57 техника тардыллыбыт. Дьааҥы оройуонун биэс нэһилиэнньэлээх пуунугар устудьуоннар тутуу этэрээттэрин 60 байыстара халаан сутулун туоратарга көмөлөһөллөр, территориялары ыраастыыллар, алдьаммыт муосталары, подваллары хомуйаллар, дьиэлэри куурдаллар уонна конструкциялары өрөмүөннүүллэр. 29 устудьуоннаах бастакы бөлөх атырдьах ыйын түөкүнүгэр кэлбитэ, өссө 31 кыттааччы атырдьах ыйын алта күнүгэр. Оҕолор бары инструктаж ааспыттар, үгүстэр маннык үлэҕэ уопуттаахтар. Сэргэ гуманитарнай көмөнү хомуйуу салҕанар Саха сирин ресурснай добровольческай киинигэр бородууксуйаны, ууну, тутуу матырыйаалын, инструменнары уонна олох-дьаһах малларын ылаллар. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин уонна медицинскэй тэрилтэлэр икки ардыларыгар ситими олохтооһун Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда филиалын үлэтин биир сүрүн хайысхата буолар. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрин өйүүр биир дьаһалынан диспансеризация буолар. Бүгүн күҥҥэ бойобуой дьайыы кыттааччыта туга да ыалдьыбат буоллаҕына, кэмигэр бэрэбиэркэлээһин доруобуйаҕа кыаллар кыһалҕалары буларга кыах биэрэр. Көмө кэмигэр оҥоһулларын түмүккэ тиэрдэрин туһугар пуонда медицинскэй тэрилтэри кытта сибээстээн үлэтин салгыыта. Саха сирин таба иитэр хаһаайыстыбаларыгар сайыҥҥы эппиэттээх күннэр тураллар. Ол курдук табаһыттар көрөр табаларын адьырҕа кыыллартан көмүскүүргэ улахан сыраларын уураллар. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин хотугу төрүт салаалары сайыннарыыга отделын чахчытынан Алдан, Булуҥ, Дьааҥы, Кэбээйи, Нерюнгри, Өймөкөөн улуустарын хайалаах учаастактарыгар бөрөлөр уонна Тыатааҕылар кыһалҕаны үөскэтэллэр. Онон табаһыттар, булчуттар тугуттары харыстаан, адьырҕалары бултууллар. Ол курдук быйыл бастакы кыбаарталга 125 бөрөнү сууһарбыттар, онтон былырыын ити кэмҥэ 132-ни бултаабыттара. Ойуунскай уулуссатыгар асфальт алын араҥатын ууруун түмүктээтилэр. Урут эбиэккэ специалистэр Петровскай уулуссаттан Октябрьскай уулуссаҕа диэри учаастакка инженернэй ситимнэргэ аналлаах ууну ыытар турбалары уонна футлярдары ууруу үлэтин түмүктээбиттэрэ. Билигин сири уларытыы, тас сырдатыы линияларын оҥоруу уонна тротуары тутууга төрүтү бэлэмнээһин үлэтэ салҕанар. Хапытаалынай өрөмүөнү 2027 сылга бүтэрэр былааннаахтар. Эбийиэк Республика киин куоратын хас да оройуонун ситимниэҕэ уонна куорат аныгы уонна куттал суох магистрала буолуоҕа. Объекпит Ойунского Дежневаттан Октябрьская барар. Бүгүҥҥү күҥҥэ былаана биһи полностью асфальтбытын дэрдибит бастакы слойун. Ону таһынан Каландрашвилиттан Дежнева аалы бүтэһик слойбут уруулаһатар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ Уот проводын көһөрө сылдьабыт, хаҥа опораларга. Ону таһынан Каландрашвили уулуссаттан Петровского аалы ууну ыытар канава хаһаадьыбыт. Бүлүү оройуонун Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэ аан бастаан Уһук Илин табыгастаах куорат эйгэтин проектарын Бүтүн Россиятааҕы куонкуруһугар кыттан тута кыайыылаах буолла. Ол курдук Града студия кытылын тупсарыы бырайыага 5 миллион солкуобай федеральнай гран ылла. Онон бөһүөлэккэ аныгы уопсастыбаннай куйаар олохтоохторго, ыалдьыттарга баар буолуоҕа. Бырайыагы оҥорорго архитектордар, былаас, олохтоохтор, Кын пуонда, ЯТЭК уонна да атын тэрилтэлэр көмөлөспүттэр. Саха сирэ куонкуруска барыта 17 бырайыагы билиһиннэрдэ, олортон алтата кыайыылааҕынан таҕыста. Саҥа уопсастыбаннай эйгэ Сунтаар, Бэрдьигэстээх, Найба, Сангаар уонна Эдьигээн оройуоннарыгар тэриллиэ. Ааспыт күн Москубаҕа бэһис төгүлүн ыытыллыбыт Бүтүн Арассыыйатааҕы тупсаҕай куорат эйгэтин тэрийиигэ күрэс түмүгүнэн Саха сириттэн алта кыайыылаах бырайыактар ааттаннылар. Ол иһигэр Сунтаар улууһа киирдэ, бырайыак аата «Набережная земля героев» диэн. Село Сунтар. Проект «Набережная земля героев». Как приятно смотреть на искреннюю радость и за себя, и за своих коллег, за своих земляков, то, как девушки правильно принимают свою заслуженную победу. Аплодисменты. Это Республика Саха-Якутия. Бүгүн Һунтаардар үрдүк үөрүүлээх сонунтан уһугуннубут. Ол курдук Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук бэйэтин субъектарын ортотугар сүрдээх үчүгэй тупсаҕай куорат эйгэтин тэрийээһин диэн күрэһигэр Саха сириттэн 17 бырайыак кыттыбыт. Онтон алтата кыайыылаах буолла. Ол иһигэр биһи Һунтаарбыт өрөгөйдөөхтүк ааттанна. Бу билигин турар Бүлүү эбэ кытылыгар икки хаарбах туруктаах уопсай дьиэ көтүллэн, сотору кэминэн дьоруойдар дойдуларын кытыла диэн түһүлгэ төрүттэниэҕэ. Набережная земля героев диэн төрүгү Сунтаар нэһилиэгэ көҕүлээн дьон үгүһэ туруорсан олоххо киирэн эрэрэ киһини үөрдэр. Арассыыйа үрдүнэн хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхоло үлэлээн дойду үгүһэ биллэ тубуста. Аны бу эргэ дьиэлэр оннуларыгар тупсаҕай көстүүлээх болуоссат, ол эбэтэр тулаһа тутулларыгар бу күрэс улахан кыаҕы биэрдэ. Проегы буоллаҕына Града диэн тэрилтэ оҥордо, проектный институт. Халаечта Иван Кычкин. Бу манна Филипп Александрович Евсеев эмиэ туруорсубута. Онтон манна өлбөҕө өйдөбүллээх холуорун хэп геройдар диэн. Манаан байына дьайыы кыттыылаахтарыгар диэн буолуохтаах. Келлер хылгыбаат 2 тыһыынча 27 сылтан хаҕаланар уонна хүүр баҕас сылга үлэҕэ киириэхтээх диэн. Үөрэҕирии салтатын уонна таҥара дьиэтин икки ардыгар турар хаарбах туруктаах дьиэлэртэн бииригэр ким да суох. Бары саҥа дьиэлэммиттэрэ. Оттон иккис дьиэҕэ аҕыйах ыал хаалбыта билигин тутулла турар Партизанская Хүрбаҕыс дробь биир саҥа дьиэҕэ көһүөхтэрэ. Уоллан отон бион квартиралаах диэн тутулла турар. Хаарбах дьиэттэн көһүү программатынан ити билигин сылдьыбыт ирбитигэр набережная земля героев диэн сиргэ турар хаарбах дьиэлэр бу манна көһөн киириэхтээхтэр. Хеп хорох дьонноро. Хорохтор уже киирбиттэрэ, ылбыттара квартираларын. Онотон бу туох дьиэлэр буоллаҕына бу эһиилги сылга этэҥҥэ үлэ бардаҕына бүтүөхтээх. Дьоруойдар дойдуларын кытылын тутуу эһиилгиттэн саҕаланыаҕа аны 2-3 сылынан саҥа болуоссаттанан дойдубут дьоруойдара кыһыл көмүс букваннан суруллуохтара. Дьон-сэргэ тоҕуоруһа түмсэн кинилэри истиҥник ахтар-саныыр, ону кытта дьиэ кэргэнинэн, доҕоттордуун атастардыын дуоһуйа сынньанар сирдэниэхтэрэ. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. 2012 сылтан 2025 сылга диэри Земскэй доктор программа көмөтүнэн Саха сирин тыа сирин балыыһаларыгар 1668 медицинскэй специалист үлэлии тиийбит. Бу 1361 быраас уонна 307 сестра уонна медбрат. Аҥардас ааспыт сылга оройуон балыыһаларын ыстаата 111 үлэһитинэн эбилиннэ, онтон бу сылга өссө 106 киһини тардар былааннанар. Бүгүн күҥҥэ саҥа дуогабардарга номнуо 62 медик илии баттаата, онон исписэлиистэр былаан кэмигэр толоруллуо диэн эрэллээхтэр. Быраастар уонна орто медперсоналы өйүүр подъемнай төлөбүргэ быйыл 163 миллион солкуобайы биэрдилэр. Бу суума сүрүн чааһын федеральнай бюджет сабар, онтон хаалбыт 7 бырыһыанын республика хааһыната эбэр. Хатас балыыһатыгар «Земский доктор» программанан тиийэн үлэлии сылдьабын. Ол программа миэхэ буоллаҕына элбэҕи биэрдэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу тыаҕа балыыһа олох атын көрүүлээх киһи кэллэҕинэ, балыыһа эмиэ уларыйар. Киһи бэйэтин санаатынан, көрүүтүнэн балыыһа үлэтин уларытыан сөп. Уонна бэйэтин хайысхатыгар уларытан элбэх үчүгэй результат ылыан сөп. Сайыҥҥы кэмҥэ оҕолор сынньалаҥнарын тэрийии Петр Аввакумов аатынан кииннэммит библиотека биир сүрүн чааһа. Горнай улууһун библиотекалара сайыҥҥы үлэлэрин сайын бастакы оҕону көмүскээһин күнүттэн саҕалаабыттара. Ол курдук оҕо библиотекатыгар бастакы сезоҥҥа кыра кылаас оҕолоругар аналлаах сахалыы ааҕар кинигэчэй куруһуок үлэлээбитэ. Иккис сезоҥҥа дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн ыытыллыбыт библиотекалар бастыҥ үлэлэрин практикаларыгар патриотическай хайысхалаах «Родина в ладошках» куруһуок үлэлээтэ. Оҕолорго сайыҥҥы сынньалаҥ хас биирдии күнэ, хас биирдии чааһа дьиктилээх уонна хатыламмат түгэннэр ааһаллар. Атын быйылгы сайыҥҥа биһиги библиотекаларбыт оҕолору ааҕыыга сыһыарар сыаллаах араас куруһуоктары үлэлэттилэр. Ол курдук киин библиотекаҕа сайдар сайын диэн куруһуокка оҕолор сылдьаннар ааҕыыга сыһыннылар. Ону таһынан араас интеллектуальнай күрэхтэргэ кытыннылар уонна мастер-класстарга дьарыктаннылар. Атамай библиотекатыгар иккис сылын Библия лааҕыр үлэлиир. Ол курдук манна библиотекарь Елизавета Ефремова. Араас ааҕыыга сыһыаннаах тэрээһиннэри, творческай куонкурустары уоннаттан араас сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулары тэрийэн ыытта. Оттон бу сайыҥҥы каникул оҕолор сайдалларыгар улахан суолталаах кэм буолар. Онно библиотекалар туора турбакка араас үлэлэри ыытабыт. Аан дойду хомустарын сыыппара энциклопедията диэн хомус түмэлин малын, салын даанайдарын баазатын оҥорон саҕалаатылар. Хомус түмэлигэр бэлиэтээбиттэринэн, хомус сыыппара энциклопедията аан дойду норуоттарын музыкальнай култуураларын туһунан иһитиннэриини биир ситимҥэ киллэрэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийимтиэ оҥорор электроннай ресурсанан буолар. Кини сүрүн соруга ааҕааччыга хомус туһунан наадалаах иһитиннэриини түргэнник уонна табыгастаахтык биэрии. Маннык энциклопедия аныгы киһи аан дойду хомустарын туһунан билиини-көрүүнү тутатына ыларын толору хааччыйыаҕа. Хардыы түөлбэ спорт былаһааккатыгар оскуола саастаах оҕолортуларыгар мини-футболга аһаҕас турнир буолан ааста. Күүстээх команда аатын уонна чемпион кубогын иһин Амма нэһилиэгин сэттэ түөлбэ оҕолоро кииристилэр. Оонньуулар тыҥааһыннаах, иилээх буоллулар, турнир устата ыалдьааччылар Эдэр футболистары улаханнык ытыс тыаһынан көҕүлээтилэр. Турнир түмүгүнэн бастакы миэстэни молодежный хамаандата ылла, үрүҥ көмүс призердарынан Мир түөлбэ уолаттара буоллулар уонна үһүс миэстэни Алаас хамаандата ылла. Кыайыылаахтары призердары мэтээллэринэн, дипломнарынан наҕараадалаатылар. Онтон кыайыылаах хамаандаҕа чемпион кубогын туттардылар. Манна даҕатан эттэххэ, күрэхтэһии Амма нэһилиэгин дьаһалтатын, улуус физическэй култуураҕа уонна спорка управлениетын уонна Аммаҕа спорт оскуолата өйөбүлүнэн ыытылынна. Ата бу нэһилиэк администрациятыгар бу уопсайынан күрэхпитин тэрийэбит. Түөлбэлэр икки ардыларыгар бу Амма нэһилиэгин түөлбэлэрин икки ардыларыгар үһүс сылын ыытыллар бу хардыы түөлбэ площадката буолар бу. Бу площадка арыллыбыт арыллыаҕыттан бу үһүс күрэхпит буола турар. Ата быйыл открытый оҥордубут нэһилиэктэр кэлбэтилэр. Иһин бир бу Амма нэһилиэгин түөлбэлэрэ киистээх дьыллар уопсайа сэттэ команда кэлэн кыттаһаджар. Вот, ата 14 сыллаахтартан үөһэ диэн буолар. 14, 12 саастаах оҕолор киирэллэр. Күнүскү хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.